Saluton. Mi volas clarigi simbolon numero 23. Temas pri la perfecta homo au la fin evoluinta homo. Martinus disegnis 100 simbolojn, kaj oni povas studi ilin en la eterna mondbildo en 6 volumoj. Kaj simbolo numero 23 estas en la dua volumo, kaj la unuaj kvar volumoj estas tradukitaj en Esperanto. Inter la du linioj ĉi tie ni havas la principon de reinkarniĝo, kaj tiuj rektanguloj simbolas vivoj en la fizika sfero, kaj tiuj helaj kampoj simbolas estadon en la spirita mondo inter du fizikaj vivoj. Kaj la oranĝa koloro estas la koloro de la besta regno. La oranĝa koloro simbolas la pez-energion aŭ la eksploda energio. Kaj la flava koloro simbolas la senton. La flava koloro estas la koloro de la amo. Kaj ĉi tie estas viva istulo, tiu estas la mio, la memo, kaj tiu simbolas la korpon, kaj entute tiu simbolas vivan istulon, kaj tiu viva istulo havas sorton, kaj do revenas energion al tiu viva istulo. Tiu estas malagrabla sorto, kaj la demando estas, kia maniero oni reagas, kiam oni havas malagrablan sperton. En la Malnova Testamento temas pri ventio, estas oculo pro oculo kaj dento pro dento, estas revenjo. Sed se oni praktikas la principon de revenjo, de ventio estas ĉiam la sama, sed se oni volas ŝanĝi la mondon, oni devas ĉesi venjon. Kaj do ĉi tie estas manpremo, kaj tio ja estas simbolo de pardono. Kai tiu Krista figuro estas simbolo de la Krista principo, kai tiu estas ja principo ke oni pardonas siajn malamikojn, kai tiu do ŝanĝas la mondon. Ne temas pri revenĝo, temas pri tiu ke oni ricevas bestan energion, kai oni resendas homan energion, oni respondas. Oni povas pardoni siajn malamikojn, kaj tiu ŝanĝas la efekton. Ĉi tie estas iom da flava koloro en la oranĝa kampo, kaj venas pli kaj pli de la flava koloro, kaj tio estas la energio de sento kaj amo, kaj tio do ŝanĝas. Kaj ĉi tie ni vidas nian terglobon, kaj estas super la terglobo estas grizaj nuboj, kaj tio estas simbolo de ĉiuj problemoj, kiuj estas en la mondo. Estas multe da militoj, krizoj, akcidentoj, kaj multe da homoj timas la estontecon, ĉar estas tiom multe da sufero sur la tero. Sed kio povas ŝanĝi la mondon? Tio estas ja la Krista principo, tio estas la principo de la lumo, kaj kiam oni komencas praktiki tion amikecon, do oni povas ŝanĝi la mondon. Kaj ankaŭ en Esperanto oni ja multe parolas pri frateco, amikeco kaj egaleco. Kaj ankaŭ tio ja apartenas al la Krista principo, do oni povas diri praktikon de la proksimula amo aŭ tutsimpla amikeco. Estas la solvo de ĉiuj problemoj. Oni devas pardoni siajn malamikojn. Ĉu vi povas imagi, kiamaniere estos la tero, se ĉiuj homoj sur la tero kondutas kiel Jesuo? Mi pensas, ke estos mondo de paco kaj harmonio kaj sano.